Ikua laki iate seng sirampun ina te palelang Amerika untuk pembangunan jalan. Iatu sirampun te allo totemo 8.551.000. Weh. Kutolepa, kua 8.551.000. Mintu'na to, kikurre sumanga' nasang lako kita mintu' sola nasang. Namane nen tontong bang la kipogau'. Parallui pi tu masalah anggaran tu lan pemele-mele lalanta ke denni tu lalanta rusak. Dan mengkataka tu kamu keluarga, lan jena te mito banuna jona lu padangna tau, ikua la tontongkanni la malaku tulung lako kamu anta siporannu sola nasang, den upa na kibunga-bunga rangka'nami sola nasangki. Wah, kita lepak kurre sumanga'. Oke, oke. Mantap. Kebersamaan luar biasa. Sila pergi membatang. Apa? Bantu pale. Teman tahu piki. Pembela mantap makan te, pemirsa. Oke. Sama boy mote, na ta pergi mantawa. Kute, mangka maya nala tawana nina. Sudah aman. Iya, sudah aman, sudah masuk di dalam karung. La male mi la dirarang dako te, bosku. Iya, kita mararang dulu. Oke, kita mararang lagi nanti bersama bosku ini. Oke. Nah, ih, mabulung lemai te tampuk terong, pemirsa. Mana bulung rara tama ti, wande bandasa. Mohon maaf, kita kasih efek hitam putih saja ini, pemirsa, karena banyak sekali darah ini. Om, di sia market la dipakarangan dako. Den male. Bara. Weh, bagian dalam. Ngapa, Om? Kan lele. 150 lintoan ya. Apa? Eh? Ang kamu? Semua. Iya. Aku rumah saya tahu. Mana kau ni, Pando? Laman tama ki. Pare pulo mo tu. Pare pulo mo tu ke Pak Guru. Oh ya, mesti telah ditawen de sarung to ya sakiso. Apa, guys? Oke, kita mentawa dulu. Aku kampai satu sura-sura. Laman tama ki. Kampai satu, Pak Guru. Lupa la tripodku. Yo. Isi buto. Ya tu lelang bainina. Tasirangi. Lalu lako gereja Bangun Lipu. Da 2 juta. Balambang. Tabe. Dako apa pada na di rehat. Kalau kau di Pak Guru deh. Ana pesa'dingi pemirsa na. Ele ni Raya. Ui. Yo, susi moto saba' tae'pa masirampu nasang tu allina, da'pa bang ditole diumumkan. Denpa la direhat. La diapa tu ni Raya? Kami mo attunna tu dibalu. Patete situru' rendenanna patiran sangka' tu la untau te buku lako tomatuanta sola nasang. Apa dolo sorong tama alla tangngata sola nasang kumua aku te bendanna pasumbungan pulu', mangura pa dadingku, buda pa katampalambiranku, paralluna' la meadai, ianna tang situru' inanna tu kupokada la meadaina'. Den upa' na iate sitetena rendenan patiran sangka'na te tomatuanta la torro madatu. Taperangi sola nasang. Oke, baik. Tawana to ma'kampa to mate sambaling kadundung. Tawana to mamma' langngan baru da'dua. Tawana to mamma' sambaling tondok misa'. Misa' ka to? To mampara to misa'. Tawana to mamma' sambaling mallerara da'dua. Tawana to mamma' sambaling berada' tallu. Yo, berada'. Tawana to mamma' langngan balambang misa'. Tawana to mamma' langngan kalo' misa'. Yo, pokadai ke denpi tang kukilalai. Kita mai ah. Tawana cama' sola paraki. Yo. Tawana Koramil sola Kapolsek. Koramil. Inda bang di ben punginta na bang. Tawana Kapala Lembang sola apa? Yo. Sola Kapolsek bomba na bang to. Tawana BPL. Miriam. Tawana LKML. LKML ne, lu de, ndak taruh sana. Neria, Neria. Oh, LKML. LKML. Bemban Palembang na. Bemban Palembang. Oh, yo, itu yo, Polres na. Tawana Kepala Dusun Tanete. Oh, Kepala Dusun Tanete. Ben Pungintan. Tawana Kepala Dusun Malerara. Oh, ben Potono tiro mawirarang, oh. Tawana Kepala Dusun Penamuan. Oh, Poleksi, Poleksi. Ah, Penamuan ke kami. Tawana Sekretaris Lembang. Oh, Benny Joni to. Pemirsa tu, oh ya, Pembam Joni. Masih maraduku kongkom te tama petanduk kilan te. Pelangi batu, pelangi tu batu. Tawana Pendeta Tambanuran. Pembae majelisna kita pendetana rampo. Batu anggota jemaatna raka? Inna tae to. Tawana Pendeta Penamuan. Penna kianu. Oh, Pendeta Pak Arianto den lo. Pak Arianto Salusso. Tawana Pendeta Patandukan. Oh, Pendeta Bangun Lipu. Dari Bangun Lipu itu. Ya. Mimba mi sene anu doke den ya, sene Bittuang. Nder kan era ya. Tirik. Yo, ben era itu, nah. Iya. Pendeta. Tawana Pendeta Balambang. Oh, pendeta dari Balambang. Tawana Damaris. Tua-tua betul ya? Iya. Oke. Tawana Tami. Tawana Charlie. Tawana Pong Jordi. Pong Jordi. Tawana Sinta. Ini Sinta, Nelton, Revolution. Tawana Eti. Neti. Neti itu lah. Iya. Ini topa to tondok. Lebih kurang sudah. Ambil nenek lalu. Tawana Eti itu tuh. Male mo, male mo. Yang angkat dulu. Tawana mintu' tomatuangki Rekke Sa'dan. Tawana Pong Selfie. Ah, saran duka na po. Bawa kita, Om. Tawana Serli. Tawana Ati. Ati itu. Pin. Pin. Penganu mo, Pin. Yo, itu. Ati. Tawana Ipon. Tawana Ipon. Yo. Tawana Ipon. Yo, beda. Tawana Papa Uni. Tawana Dela. Dela Kawasi. Dela. Parika. Kawasi. Ben pite lano. Pite lano. Tawana Cindy. Tawana Seri. Aleri di utak no. Oh, la wasia, oke. Tawana Nopi. Tawana Papa Nopran. Bre, papanoprang ka, bre. Panoprang itu ya. Mana papalik? Oh, balik, mana, mana, mana? Oh, ini, ini, ini. Itu nih. Ini pa ingko tu, depan aku. Ya, ingko, ingko, ingko. Pak Guru. Oh, di lano. Toni Cang. Toni Nopa. Toni Anna. Toni Sarummu. Iya, Nek Sarummu. Nek Sarummu. Toni Pung Diana. Toni Ripan. Toni Pung Gian. Pung Gian, Pung Gian tu. Toni Meru. Tahu kan tu. Saya tanding kilo itu lah. Toni Pung Win. Lah, biar nama letih keluar kira daripada itu. Lepuan nanti lah. Campur singa. Iya. Toni pengantar Stas Todoa. Apa? Pengantar. Itu petani siapa misi? Nanti nonton. Ini tahu deh. Toni Majelis Gereja Tambanuran. Oh, Om. Inanto. Toni Majelis Gereja Mangarara. Toni Majelis Gereja Bambang. Sampai si Bambang nanti. Toni Gara-gara Mali. Toni pemirsa. Benianto, siapa ya? Peson jema. Saya, saya. Tumina tu. Ini yang makan. Tumina mine sengso. Toni Pulindes. Pung Kristi. Toni Komite Guru-guru SDN 2 Malusu. Benni Pung Kristi tu. Ya, benni Pung Kristi. Pulindes ini atau? Bagian kesehatan. Yo, na komite, na, oh, iya, Pung Kristi. Toni PKK. Toni KIK. Toni pelayan. Tawana to mangura Tanete. Tawana to mangura Malerara. Tio, hei, ti. Tawana to mangura Penomon. Na Penomon untuk ku. Majelis Penomon tu. Tanta Sarigan. Lanjut. Pemisarikan. Tana to ma'sura'. Tana to ma'sengso. To ma'sengso sulu tu. Tana to ma'garakinja tombi. Tana sound system. Tania, ina mana batu. Iya. Sound system tu kan. Tawana to ma'syuting, Beni Martin ko. Orang kita tahu aja triko. Tawana to ma'dekorasi. Tijo. Banyak. Dan bersih. Alba bisa dah. Tawana payung. Sini masalah. Tawana base. Sini masalah alat ya, pemirsa. Ayo, pada mutu. Bisa. Jemi, jemi, jemi. Iyo, ndi. Payung base. Kita lah kesempatan dulu, kesempatan dulu. Iya. Ya, tolan, demo. Demo, demo, demo. Oke, baik. Mana misa? Pada itu, mana misa? Oh, iya. Pada misa dua. Ya, pemarikan ke deni salah sabuna. Itu nanti tangkianggaran apa yang mau kata pembilang kita. Oke. Pada itu. Ya, siapa nih? Wah, den perkaya. Wah, den pe misa tete rong pemirsa. Pembuya melaki bagi-bagi jora kote. Ele. Yo, yo melaki bagi-bagi landa kote le, Om. Wah. Bisa kira di bese pakana lammi misa te kiri kampai. Apa? Satu, deh. Bembai palona to, anu na sound system mo. Beni palona, beni palona. Beni palona tu. To, tawana sound system nina. Kita kemale mimpongna. Beni palona. Oh, Pak Guru. O tawana mo kelompok khusus kelompok toya solan to misa tedong to pemirsa. Oh. Jadi lana to yo yang kelolo itu. Oke. Seperti itu. Yo. Weh, kurre le Pak Guru. Yo, iya itu Pak Guru. Oke, mantap. Iya.